Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Уӕззау хабар ӕрцыд республикӕйы зонадон ӕхсӕнадыл йӕ цардӕхицӕн профессор Гаглойты Юрий. Ӕнӕбындурӕй ӕргътӕ схизын ма бауадзын. Уый фӕдыл профилон ведомствӕтӕн хӕслӕвӕрдтӕ радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ кады грамотатӕ уагъд ӕрцыд Цхинвалы администрацийы кусджыты схорзӕх кӕныны церемони. Налӕвӕрд райдайдзыстӕм уӕззау хабарӕй. 87-аздзыдӕй йӕ царды ахицӕн дунейы зындгонд историк, историон зонӕдты кандидат профессор Гаглойты Юрий Сергейы фырт. Стыр ахуыргонд у Ирыстоны историйы фӕдыл бирӕ куыстыты автор. Ахуыргонд фӕзиан уӕззау рынчыны фӕстӕ. Гаглойты Юрий Сергейы фырт уыд Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты раззагон зонадон кусӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Хуссар Ирыстоны зонӕдты сгуыхт архайӕг, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты Ирыстоны историйы ӕмӕ Кавказ иртасынады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Йӕ райгуырдыл 100 азы сӕххӕст юбилейы Гаглойты Юрийӕн лӕвӕрд ӕрцыд горӕт Цхинвалы кадджын ӕмбӕстагы ном. Фыдыбӕстӕйон историон зонады райрӕзтмӕ ӕмӕ республикӕйы сӕйраг горӕты истори сахуыр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Зындгонд ахуыргонд райгуырд Дзауы районы кусджытӕй хъӕуы. 1453 азы Сыгъзӕрин майданыл каст фӕцис горӕты дыккӕгӕм скъола. Уый фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Мӕскуыйы паддзахадон университеты историйы факультетмӕ ӕмӕ каст фӕцис иттӕг хорз нысӕнттимӕ. Гаглойты Юрийӕн уыд равзарыны уникалон фадат Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады куырдиатмӕ гӕсгӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ рыздӕхын, кӕнӕ та Советтон Цӕдисы зонӕдты академийы Америчы Иугонд Штатты институты кусын райдайын. Фидӕны зындгонд ахуыргонд ӕрыздӕхт райгуырӕн бӕстӕмӕ. 1950 азы Гаглойты Юрий кусын райдыдта Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты. Иу азы фӕстӕ журнал Фидиуӕг-ы ныммыхуыр кодта йӕ фыццаг куыст. 1964 азы Тбилисы Гаглойты Юрий бахъахъхъӕдта диссертаци ахӕм темӕйыл «Алантӕ ӕмӕ ирӕтты этногенезы фарстытӕ». Ӕвзонг ахуыргонды цымыдис кӕны Нарты эпос дӕр. Ацы темӕ йӕ зонадон куысты ссис сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Ахуыргонд активон хайадиста алыхуызон мадзӕлтты, конференциты, симпозиумты, сесситы. 10 азы дӕргъы Гаглойты Юрий къухдариуӕг кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институтӕн. 1984 азы та ногӕй ӕрывнӕлдта зонадон куыстмӕ. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ информацион ӕмӕ идеологион агрессийы рӕстӕджы Гуырдзыстон куы архайдта истори ныззыгъуыммӕ кӕныныл, уӕд Юрий Сергейы фырт хъахъхъӕдта райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕм. Гуырдзиаг-ирон ахастыты фӕдыл йӕ публицистон ӕмӕ полемикон куыстытӕ зонадон ӕмӕ этникон цӕстӕнгасӕй уыдысты иттӕг корректон. Ахуыргонд пайда кодта Гуырдзыстоны цы бӕлвырдгӕнӕнтӕ уыд, уыдонӕй. Ахуыргонд ӕргом кодта, истори чи зыгъуыммӕ кодта, уыцы гуырдзиӕгты, хъахъхъӕдта рӕстдзинад ӕмӕ истори, куыд зонад, афтӕ, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны куыд историкон, культурон ӕмӕ политикон феномен. Юрий Сергейы фырты рӕстӕг раразмӕ кодта ӕрмӕст куыд зонадон кусӕг, афтӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд паддзахадон архайӕг, афтӕ дӕр. Хӕдбардзинад чи рацыд, уыцы республикӕйы уыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр ӕмӕ йӕ хайбавӕрд хаста нӕ паддзахадиуӕгады райрӕзты хъуыддагмӕ. Гаглойты Юрий ирд фӕд ныууагъта ирон историон зонады ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады райрӕзты. Чертхъоты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Транскам дарддӕр дӕр у хгӕд, стыр мит кӕй уары, уый фӕстиуӕгӕн тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Уавӕры тыххӕй комментаритӕ радтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады. Ситуация на Транскаме складывается следующим образом. С утра идет сильный снегопад. За ночь в районе населенного пункта Рук выпало порядка 40 сантиметров снега. На северной стороне Транскама то же самое, там еще больше снега, снег мокрый, тяжелый и очень велик, большая вероятность схода снежных лавин. В связи с чем дорожники так и не приступили к работам, лавинщики не могут определить уровень снега в лавиноопасных местах, видимость очень плохая. Они ждут, пока прекратится снегопад. В связи с чем с этим Транскам сегодня не откроется, остается закрытым. Завтра, по прогнозу, снегопад прекращается, и мы надеемся, что лавинщики выйдут на места обстрела и будут производить обстрел лавинных очагов с последующей очисткой дороги. Будем надеяться, что завтра уже будет дорога. Президенты бынатмӕ кандидаттӕн 3 боны дӕргъы уагъд цыдысты лингвистикон фӕлварӕнтӕ. Фӕлварӕнтӕ чи радта, уыдонӕн ныр та бӕрӕг кӕнынц сӕ бавдисгӕ документтӕ. Уыдон сбӕрӕг кӕныны процедурӕ фӕуыдзӕн 15 мартмӕ. Централон ӕвзарӕн къамисы фесты президенты бынатмӕ кандидаттӕн лингвистон фӕлварӕнтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы бынатмӕ йӕ кандидатурӕ чи раразмӕ кодта, уыдонӕй фӕстаг 5 адӕймаджы дӕр фӕлварӕн радтой 2 паддзахадон ӕвзаг ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕй. 10 марта состоялся последний день проведения лингвистических экзаменов для 5 кандидатов. Для Кутарова Аслана Евриковича, Таттаева Таймураза Валерьевича, Валева Альберта Алфезовича, Дзагоева Рустама Батразовича и Мулдарова Гарри Витальевича. Все 5 кандидатов успешно прошли данные испытания. Лингвистон фӕлварӕнтӕ ауадзыны нысанӕн Централон ӕвзарӕн къамис бацӕттӕ кодта сӕрмагонд график. Фӕлварӕнтӕ уагъд цыдысты 3 боны. Алы бон дӕр фӕлварӕн лӕвӕрдтой 5 кандидаты. Фӕлварӕн радтой 15 кандидаты се ппӕт дӕр. Алчидӕр сӕ ныффыста 2 диктанты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Ӕртыккаг фӕлварӕн та лӕвӕрд цыд дзургӕйӕ. По итогу 3 дней проведения лингвистических экзаменов успешно их прошли 12 кандидатов из 15. Остальные 3 получили незачет. Это Пухай Владимир Эдуардович, Качаев Гено Георгиевич и Келехсай Владимир Степанович. Окончательное решение по ним будет приниматься на ближайшем заседании Центральной избирательной комиссии. Централон ӕвзарӕн къамис ныры рӕстӕджы бӕрӕг кӕны президенты бынатмӕ кандидаттӕй алкӕй документтӕ дӕр, уыдон нымӕцы къухфыстытимӕ сыфты дӕр. Сейчас идет этап проверок подписных листов, и уже после этого, исходя из всех представленных сведений кандидатам, будет на заседании Центральной избирательной комиссии будут рассматривать вопросы о регистрации или нерегистрации кандидатов на должность президента Республики Южная Осетия. Ӕппӕт бавдисгӕ документтӕ ӕмӕ къухфыстытимӕ сыфтӕ бӕрӕг кӕныны процедурӕ Централон ӕвзарӕн къамис хъуамӕ фӕуа 15 марты онг. Уый фӕстӕ республикӕйы райдайдзӕн агитацийы рӕстӕг. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъды абон. Президент Бибылты Анатолий къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй дунейы финансон системӕйы сӕвзӕргӕ уавӕр ӕндавы нӕ бӕстӕйы цӕрджытыл дӕр. Уымӕ гӕсгӕ президент хӕслӕвӕрдтӕ радта, цӕмӕй профилон ведомствӕтӕ сӕ хъус дарой ӕмӕ ӕнӕбындурӕй ӕргътӕ ма хизой. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фыццаграды хъӕугӕ продукты ӕргътӕ ӕнӕбындуронӕй ма фӕзынаргъдӕр кӕнын. Ацы ныхӕстӕй райдыдта хицауады ӕнӕрадон ӕмбырд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Уӕрӕсейы ныхмӕ ныгуылӕны бӕстӕтӕ гом кӕны ног санкцитӕ, хӕлцадон ӕмӕ ӕнӕхӕлцадон базайрӕгты ӕргътӕ та уӕлдӕр кӕнынц. Как вы понимаете, ситуация непростая. Мы видим, что происходит и на финансовых рынках мира. Мы видим, что происходит у нас с продовольственной безопасностью. И, конечно, определенные решения, которые необходимы для того, чтобы минимизировать такие влияние этих факторов на население Республики Южная Осетия, мы, конечно, какие-то шаги, без сомнения, должны предпринять. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоныл дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ бандавой ацы санкцитӕ, уымӕ гӕсгӕ саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, уымӕй фӕлӕмӕгъдӕр уой ӕргътӕ фӕзынаргъдӕры фӕстиуджытӕ. Мы наблюдаем, скажем так, увеличение цен, которые под собой не имеют основания. Причем продукты и запас продуктов, который был у некоторых предпринимателей, они пытаются сегодня продать за счет этого увеличения цен и абсолютно, к сожалению, не думают о людях, на которых это сказывается. Афтӕмӕй та иуӕй-иу дуканиты ӕргътӕ бӕрӕг фӕзынаргъдӕр сты, уӕлдайдӕр та фыццаграды хъӕугӕ продукттӕ, ӕхсӕры, фыдызгъӕлы, хицӕн хуыз, тахынӕгты ӕмӕ ӕндӕрты ӕргътӕ. Амалиуӕггӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ног базайрӕгтӕ балхӕдтой зынаргъдӕрӕй, уымӕ гӕсгӕ сӕ бахъуыд иуӕй-иу хуыз базайрӕгты ӕргътӕ фӕзынаргъдӕр кӕнын. Это связано с тем, что поставщики сами повысили цены, естественно, мы тоже должны их повысить чуть-чуть, конечно. Но в основном в целом не так это сказалось. Хицауады рабадты Бибылты Анатоли Экономикон райрӕзты министрады, Генералон прокуратурӕйы ӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрады экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управленийы къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ хъус дарой ӕргъты фӕдыл уавӕрмӕ. На продукты первой необходимости наценка, скажем так, была не более 20%. Не более 20%. Соответственно, лекарственные препараты от таможенной стоимости. А лекарственные препараты то же самое, не более 10% от таможенной стоимости товаров, которые завозятся на территорию Южной Осетии. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт амалиуӕггӕнджытӕм, кӕцытӕ ӕнӕбындуронӕй зынаргъдӕр кӕнынц базайрӕгты ӕргътӕ. И вот там сейчас на этом зарабатывать бешеные деньги, я думаю, что это неправильно. Чисто с моральной, с этической стороны. Хицауады рабадты ма Бибылты Анатоли бахӕс кодта, цӕмӕй паддзахадон унитарон куыстуӕтты кусджытӕн бафидой сӕ куыстмызд, кӕцытӕ йӕ нӕ райстой цалдӕр мӕйы. Не получали, потому что не был еще подписан решение сопредседателей. Сегодня у нас есть фактически бюджет вчера был принят, мною подписан. Фатима Анзоровна, я бы хотел вам поручить, чтобы на следующей неделе все эти люди получили свои зарплаты. Уымӕй уӕлдай ма президент Национ банчы сӕрдарӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ куыстмызд кӕмӕн нӕ бафыстой, уыцы паддзахадон унитарон куыстуӕтты кусджыты ссӕрибар кӕной сӕ кредитты пенитӕй. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Иугонд Аланийы фондӕй хицӕнгонд ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ коронавирус сбӕрӕг кӕныны фӕдыл экспресс-тестытӕ балхӕныны тыххӕй. Рынчындоны ахӕм тестытӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, уый тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕгӕн загътой республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусджытӕ. Уый фӕстӕ проблемӕ скъуыддзаггонд ӕрцыд. Президент Бибылты Анатолий республикон бирӕпрофилон медицинон центрӕн балӕвар кодта 1500 коронавирусы экспресс-тесты. Уыдонӕй фӕйнӕ сӕдӕйы лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы цыппар районӕн. Экспресс-тесттӕ бӕрӕг фӕкъаддӕр кӕндзысты коронавирус рабӕрӕг кӕныны рӕстӕг. Рынчын адӕймагӕн йӕ тест ӕвӕрццаг куы уа, уӕд ӕй ӕрвитынц инфекцион хайадмӕ, ӕппӕрццаг куы уа, уӕд та республикон рынчындонмӕ. Чи тӕвд кӕны, уыцы рынчынтӕн ӕвӕстиатӕй бахъӕуы, коронавирусӕй рынчын у ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕнын, ӕмӕ ацы хъуыддаджы стыр ӕххуыс кӕнынц экспресс-тесттӕ. Это очень большая помощь. Когда, значит, больной поступает в приемный покой, значит, и там бывает температура, то мы обязаны протестировать больного и определить, есть ли у него ковид или нет. На это уходит какое-то определенное количество времени, и операция или лечение больного затягивается. Но эти экспресс-тесты в течение 10-15 минут определяют наличие ковида у больного. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Джиоты Витали бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм лӕвары тыххӕй. Мы благодарим президента. Очень кстати была эта помощь. И хочется выразить спасибо ему за труды. Республикон бирӕпрофилон медицинон центрӕн ахӕм ӕххуыс баконд ӕрцыд хӕрзаудӕн фонд «Аланийы иудзинад-ы» фӕрӕзтӕй, кӕцы сфидаргӕнӕг у Бибылты Анатоли. Четхъоты Регина, Цоциты Марианна, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы администрацийы къорд кусӕгӕн. Уыдон схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Цытджын церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ. Президент Бибылты Анатолий паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта Цхинвалы горӕты администрацийы кусджыты. Церемонийы райдианы уал сын паддзахады сӕргълӕууӕг загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕрвылбонон куысты тыххӕй. Конечно, то, что сделано в городе, это сделано благодаря вам. То, что определенно наведен порядок в тех же дошкольных образовательных учреждениях, это благодаря вам. То, что сегодня у нас серьезная работа проводится по благоустройству дворов в городе Цхинвал, это, без сомнения, благодаря вам. Наконец-то в городе заработали в многоквартирных домах, я имею в виду девятиэтажки, лифты, это все благодаря вам. То, что наконец-то отремонтированы квартиры, которые были разрушены в 2008 году, это тоже, без сомнения, благодаря работе администрации города Цхинвал. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, горӕты администрацийы хицӕн структурӕты архайды ис бӕрӕг проблемӕтӕ, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы уыдон скъуыддзаг ӕрцӕудзысты. По большому счету, вся эта работа проводится для того, чтобы максимально улучшить комфортность проживания наших граждан. Это самая главная цель. которую мы с вами преследуем. И, конечно же, в дальнейшем будем делать все для того, чтобы вот это движение не останавливалось, и мы максимально делали все для того, чтобы люди могли, еще раз подчеркну, более комфортно себя чувствовать в своем родном, любимом городе. Администрацийы кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕгӕн, Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы Уӕлахизыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй, Кады грамотатӕй ӕмӕ Президенты бузныджы фыстӕджытӕй. Наградить медалью во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Габуева Инала Шутаевича, директора государственного унитарного предприятия Управления благоустройства города Цхинвал. Пухаеву Лану Львовну. Джоеву Карину Зауровну. Кубежеву Залину Павловну. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информаци рауагъд Абон. Дзауы скъолайӕн уавӕр фӕзынд физикон культурӕйы уроктӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл уадзынӕн. Ам арӕзт ӕрцыд спортивон зал. Уым ныридӕгӕн ӕрмӕст уроктӕ нӕ уадзынц, фӕлӕ дзы уагъд ӕрцыдысты районон ерысты дӕр. 30 азы фӕстӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы ӕппынфӕстаг арӕзт ӕрцыд нырыккон спортивон зал. Ацы цауыл ахуырадон уагдоны коллектив сӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Спортивон залы куыстытӕ конд ӕрцыдысты, баззад ма чысыл куыстытӕ бакӕнын, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ зал ифтонг ӕрцыд спортивон инвентарӕй. Физикон культурӕйы фыццаг урок ам уагъд ӕрцыд ацы мӕйы райдианы. Дзауы астӕуккаг скъолайы раздӕры спортивон зал ӕнӕхъӕнӕй ныпырх 1995 азы стыр зӕххон куысты рӕстӕджы. Ахуыргӕнинӕгтӕн физкультурӕйы уроктӕ уагъд цыдысты кълӕсты. Ӕмбӕлон уавӕртӕ сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ хъазыдысты ӕрмӕстдӕр интеллектуалон хъӕзтытӕй, спорты иннӕ хуызтӕй та архайдтой ӕрмӕстдӕр уалдзӕг ӕмӕ фӕззӕджы, уый дӕр скъолайы кӕрты. Мӕнӕ иуӕй-иу куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы хурзӕхмӕ, афтӕ ӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Лично мӕхӕдӕг спортсмен дӕн. Иу кӕугӕ дӕр ссӕй кодтон. Ай бӕрзӕбӕх сфӕлӕдтӕн ӕмӕ ди кӕстӕртӕн ӕмӕ ди мӕ сӕхи кӕм равдыстаиккой, ай сын нӕ уыди спортӕй. Сывӕллоны зӕрдӕ барухс и йе уӕлӕмондӕй уӕд, чидӕриддӕр йӕ хайбавӕрд бахаста, цӕмӕй ацы спортзал сырӕза. Ай тыххӕй мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн, мӕнӕ нӕ глава администрацийӕн. Спортивон зал арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ физикон культурӕ ӕмӕ спортӕй архайынӕн. Шахматмӕ, шашки хъаздыстӕм, ин уым ӕндӕр фадӕттӕ нӕ ис, кӕддӕр гыццыл коридор строй, уый дӕр акодта, фӕлӕ не мӕм зоны фадӕттӕ. Ног спортивон залыл фыццаг рады дӕр цин кӕнынц ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг. Ныр физикон культурӕйы урокыл сӕ бон уыдзӕн спортӕй ӕмбӕлон ӕгъдауӕй архайын ӕмӕ алыхуызон спортивон ерысты хайад исын. Алчидӕр и баскетбол, волейбол, гимнастикӕ. Ӕддейӕ уасӕгад кодтам ӕмӕ-иу кӕнӕг волейболӕй афтӕ хъазыдыстӕм, волейболӕй. Зымӕг кӕдӕм рахызтаис? Митмӕ, бырымӕ, уазал. Ерын нын мӕнӕ спортзалимӕ зымӕджы дӕр, сӕрды дӕр хорз уыди нау. Раздӕр уӕнгӕй-иу хъазыдыстӕм, къласы дӕр-иу ссыдысты уроктӕ, фӕлӕ нын уым нӕ уыди гӕнӕн баскетбол, волейболӕй хъазын. Ен нын фӕзынди стыр дзӕбӕх спортзал. Спортивон залы алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн спортӕй архайын. Уый нысанӕн проектмӕ гӕсгӕ дыккаг уӕладзыджы рахицӕн ӕрцыд бынат тренажерон залӕн. Фӕлӕ скъолайы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ам куыстытӕ урӕд ӕрцыдысты цасдӕр рӕстӕгмӕ. Дзауы астӕуккаг скъолайы спортивон залы дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай арӕзт ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы хӕрзаудӕн фонды фӕрӕзтӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.